Moi roztomili, witam Was pięknie. Dziś wam rzeknę wiersz napisany po naszemu, cieszyńską rzeczą. Wiersz będzie o cofaniu godzin. 2 razy do roka mamy taką sytuację, że trzeba godziny bądź pomknąć kapkę do przodku, albo ich cofnąć do zadku. Wiemy, jakie są z tego kurowody. W Europie to mieli kęsikę zmienić, no ale furt będziemy albo te godziny cofać, albo ich dawaj do przodku. A jaki z tego są kurowody, a jaki z tego są roztomajte i srandowne sytuacje, to wam rzeknę w tym wierszu. Roz za czas na całej dziedzinie godziny cofają. Kupa kurowodów, wszyscy tu stelocy skry z tego mają. Bo jak se gaździno zwyknie bai o 5 stować, to te razy, co by nie zaspać, musi się fest wachować. Wczoraj Zygor jako dycki na 5 naszczelowała, ale że się wajzery cofie na amen zapomniała, tuż po nowemu o 4 się z legiera skulała, gębę w laworze umyła, a wartko pośniodała. Gazda żyć dźwignył, ale mu coś nie pasowało. Przeca za oknem je ćmok, a i godzin nie mało. Wartko się oblyk, pod blachą fest zahajcował, na polu padało, chneda się do szopki schował. Gaździno do chlewa wlazła, kochuta obudziła, krowa głowym podniosła, fest się zachruziła, bo się na isto gaździnki jak ducha wylękała, tuż z krystego i iny pół ampra mlyka dała. Kury po tym cały dzień chodziły jakieś i pitume. Kaczyce miasto po ziemi chodziły po strumie. Tuż gaździnka aż do wieczora se coś im mamrała, że do kosza iny porę wajec ze sąsieka wciepała. Gazda też miał z koniami wielkucne kurowody. Owsa żrać nie chciały, ani z ampra pić wody. Wóz ze drzewem ciągły pomału, zaspane, zamamrane. Za tą godzinę mieni spanio, fest były nasrane. Cały dzień wszyscy chodzili do zadku, jako raki. Gaździno uważyła miasto ziemnioków, buraki, a gazda też do wieczora, jako szewc nadował, bo se szpatnie 2 litry gorzołki nasztelował. Wieczór gazda godziny do zadku przestawił, naciągnął, a na kastliku przy głowie postawił, a gaździnka se co inkszego w duchu wymyśliła, że lepszego budzika jako kochut isto nigdzie nie ma.